غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآمنين ودهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وأنه تعالى على كل شيء قدير. Dan bahwasanya Allah Ta'ala atas setiap sesuatu itu maha kuasa. Ini adalah keyakinan i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Artinya Allah Ta'ala kuasa memperbuat apapun. Napa aja Allah Ta'ala itu kuasa. Walau ujar makhluk mustahil, lawan Allah Ta'ala kadada istilah mustahil. Kalau Allah menghendaki pasti terjadi. Napa kayak kalah pah kada harapan gitu aja ujar kita. Tapi lamun Allah Ta'ala menghendaki, karena sidin nang maha kuasa, apapun akan terjadi nang di luar daripada pikiran makhluk. Karena kita ini ngarannya dikuasai, bukan kita nang menguasai. Allah nang bersifat qudrat. Walau orangnya jahil, ya kah? Cuman ada pengusahanya. Usahanya apa? Inya belajar. Yakin pulang kuasa haja Allah Ta'ala ma'alimakan aku. Kuasa haja Allah Ta'ala menyugihakan aku. Walaupun secara fisiknya atau secara zahirnya kada memungkinkan, tapi bagi Allah Ta'ala samuan kawa. Nah, artinya kita tahu, ya kah, si hamba ni pinandu ada kekuatan nang maha super, nang di luar daripada otak akal pikiran kita. Hamba makhluk hanya sekedar di sekitar akal pikirannya aja, di luar daripada nalarnya. Tapi Allah Ta'ala maha kuasa. Oleh sebab itu orang nang beriman lawan sifat kudrat Allah Ta'ala, hendaklah inya jangan berputus asa. Karena Allah Ta'ala ala kulli syai'in qadir. Atas tiap sesuatu apa jua pun Allah Ta'ala bersifat kuasa. Jangan berputus asa. Jangan. Usaha tetap dijalankan. Doa tetap bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Jadi kalau beriman lawan sifat kudrat Allah Ta'ala, pasti hatinya kada putus asa.
Apa nang diperbuat Allah Ta'ala pasti jadi. Apapun nang digawi Allah Ta'ala, baik mengadakan sesuatu ataupun meninggalkan atau meniadakan. Kuasa Allah Ta'ala nang asalnya jahil jadi alim, ya kah? Kuasa Allah Ta'ala nang alim jadi jahil, kuasa juga. Kuasa Allah Ta'ala nang asalnya susah jadi sugih, kuasa juga. Kuasa juga nang asalnya sugih jadi napa? Miskin, itu Allah Ta'ala kuasa. Nah, oleh sebab itu orang nang alim jangan sombong, orang nang sugih jangan sombong. Karena ada lagi kekuasaan nang maha super. Inya penyakit kita nih kade ingat tuh ya sebuting. Kade ingat lawan Allah Ta'ala nya itu pangalih. Ngarannya gin kade ingat. Lalu dibulik-buliki pulang sifat ya kah nang wajib bagi Allah Ta'ala nih supaya di kita napa lancar kaji karena diulang-ulang, ingat pulang. Amin tetap. Jadi kuasa Allah Ta'ala mengadakan atau mengakalkan sesuatu, dan kuasa juga meniadakan sesuatu tadi. Jadi kita ni walau kita secara zahirnya model nang kaya bakuasa, ya kah? Secara zahirnya nih modelnya ingat Allah Ta'ala nang maha kuasa. Nang si alim jangan merasa pak alimnya. Satu mat saja Allah Ta'ala, ya kah? Menghilangkan kealimannya tadi. Nang sugih mintu juga satu mat aja Allah datangkan, ya kah? 4 huruf, 4 jah 3 A P I P. Nah, habis sudah. Jadi kada kawa hidup ni bersombong-sombong bahehebatan kata, ya kah? Nang kakayang ini nang perlu ditanamkan di dalam hati. Umur kita ini berapa sudah, ya kah? Umur kita nih nang kakayang nang diudak di dalam hati nih, ya kah? Supaya kena bulik lawan Allah Ta'ala tuh kada tapalampang lagi. Nang man atallaha biqalbin salim nih, mudah-mudahan ya kalau lah kita nih. Gimana kalian menuntut lawan guru siapakah? Intinya ilmu tuh dipakai bagamat, ya kah? Maka amalan kudrat itu diantaranya hendaklah ia bersifat tawadu. Tawadu itu apa gerang? Kita ini bisa menyambat aja. Apakah naran tawaduk itu betunduk terus berjalan betunduk, iya kah? Sampai di rumah betunduk juga? Bukankah itu maksudnya? Perasaan hati, iya kah? Nang hati itu merasa bahwasanya baik orang pada seorang. Ini tawaduk adanya. Karena perasaan hati tadi merasa kurang nang baik, lalu inya menghormat. Entah kalau lah. Nah, ini ujar almarhum guru kita di Sungai Jingah, hanya pamulaan masuk ilmu tasawuf, pamulaan aja hanya. Belum lagi nang macam-macamnya nih. Ini sekedar kita
diketahui untuk ilmu dipakai lawan kita ya kalau bukan untuk memandir kada. Awal-awal orang nang masuk ilmu tasawuf adalah meyakinakan bahwasanya orang nang paling baik seorang nang paling uhuk. Nyaman bang memandir gini, ya kah? Dipandir nyaman, dipandir manis, mengamalakannya ngalih. Hatinya kada merasa dirinya nang paling hebat. Kada. Hasil daripada maitihi kebaikan orang. Jadi inya hatinya maitihi kebaikan orang aja, ya kah? Jadi orang nang baik, bagusnya. Nah, hasil daripada katujuh memuji. Jadi nang baik tuh orang, subhanallah, ya kah, alhamdulillah. Ini nih hasilnya menghasilkan perasaan hati, yaitu adalah orang nang paling baik. Jangan, nenek. Maka hendaklah bagi seseorang nang mukmin nang bertauhid nang mengiktikadkan Allah Ta'ala bersifat kudrat. Udah guru kita di Sungai Jingah nih, yaitu tidak pernah merasa melakukan kebaikan. Ngalih inilah. Kadada di hatinya sama sekali berisi amal kebaikan. Bapak kayak apa? Seperti sembahyang, seperti puasa, kada merasa inya menggawi juga, tapi kada merasa inya nang ampun gawian. Oleh sebab inya kada merasa ampun gawian sembahyang dan puasa dan ibadah yang lain, maka inya kada betagih. Alpang managih lang mana pahala unda, mana pahala ulun kada. Nah, seperti membaca Al-Quran, membaca sholawat dan lain sebagainya. Tetapi nang dipandangnya adalah semuaan perbuatan amal ibadat tadi adalah semata-mata kebaikan Allah lawan dirinya. Jadi Allah Ta'ala mengandaki maulahakan awak kita didudukakannya di dalam taat ibadat lawan inya. Nah, ini nampak kebaikan Allah, bukan kebaikan kita. Oleh sebab itu apabila beribadah jangan merasa inya nang paling hebat, ya kah? Unda aja sudah nang masuk surga, nang lainnya neraka. Kada ingat lawan ini kebaikan Allah. Kawa duduk di majlis kebaikan Allah, awam baca Al-Quran kebaikan Allah, awam baca salawat kebaikan Allah. Apabila mengingat akan kebaikan Allah, hilang dirinya. Kada ada lagi ia merasa kebaikannya kada, tapi nampak kebaikan Allah. Nah, mentah. Dan kawa ya kah? Mentah. Nang diandak di dalam hati nih, kita ibadat tuh perlu lawan kita, ya kah? Tapi supaya ibadat tadi jangan sampai dimasukinya akan sifat ujub ataupun ria, maka ingatakan di dalam ibadat tadi ini kebaikan Allah. Dalilnya hadza min fadli rabbi. Ini adalah karunia Allah Ta'ala. Maka apabila hati nang kacam itu tadi, hilanglah akan sifat takabur di dalam hati, karena inya merasa ini kebaikan Allah, ini kurnia Allah, bukan untuk disombongkan. Kada, ya kah? Orang sugih memandang ini karunia Allah Ta'ala, kada mau sombong.
orang nang alim karena merasa ilmu ini karunia Allah Ta'ala kada mau sombong. Penyakit utama adalah yaitu kada ingat lawan Allah Ta'ala. Nah, kembali kepada kudrat tadi. Allah Ta'ala maha kuasa, mustahil lemah. Karena lemah itu sifatnya makhluk nang kada kawa dipisah dan tetap betugunan di diri makhluk tadi. Karena sifat makhluk itu ada 4 nang nyata nang kada kawa dihilangkan. Pertama sifat lemah, nang kedua sifat jahil, nang ketiga sifat fakir, nang keempat sifat hina. Jadi nang mulia Allah, nang kuasa Allah, nang alim Allah Ta'ala, ya kah? Ini harus wajib nih di dalam hati kayak ini, diisiin apa? Keyakinan dahulu. Nah supaya kena kada lagi merasa inya nang paling hebat. Oleh sebab itu tasawuf itu intinya membersihakan hati. Jadi hati nang iyanya. Jadi kalau nya kisahnya mintulah tawaduk tuh kisahnya kada boleh berpakaian nang bagus. Yang ngaran tawaduk nih belum tentu lagi. Apakah orang nang berpakaian nang bagus, pakaian nang larang itu orangnya takabur? Belum tentu lagi. Karena masalah takabur itu adalah masalah hati. Lah, siapa tahu inya nang berpakaian nang larang nang bagus tadi hatinya syukur lawan Allah Ta'ala dan inya tahaddus bin nikmat. Nah oleh sebab itu ini pakaian hati. Nah, hadza min fadli Rabbi. Ini semata-mata kurnia Allah Ta'ala. Dapat ya kalaulah misalnya diberi baju hanyar, hadza min fadli Rabbi. Nah, ya apa ngarannya penyakitnya sebutin tadi kada ingat lawan Allah saja. Apabila kada ingat berarti hukumnya lupa. Kada ingat tadi mengarangnya gini orang kada ingat. Makanya dibubuliki pulang ya kadalah supaya ingat lawan Allah Ta'ala nih nang bersifat kudrat. Ya kah? Jangan merasa paling kuat, merasa pasti bisa, jangan. Kita ini makhluk, bukan Allah Ta'ala. Ada lagi kekuatan nang maha super, nang maha hebat, nang kada kau dicapai oleh makhluk tadi. Karena Allah Ta'ala nang maha menguasai. Orang jadi guru, ya kan? Ini kisah aja Bang Nela, kisahnya. Ujar nang bini, abahnya, kita malam ini membunuh Yahudi. Ujar nang bini nih, ya kan? 70 ekor Yahudi mati. Ini kisah orang bersifat kudrat ujar inya. Lah, lalu tuntung sakali jadi guru ujar nambini lagi banyak kita bunuh pulang. Tuntung pulang, ya kah? 2 kali ujar nambini lagi kita bunuh pulang Yahudi 70 kali 3, ya kah? Sampai 3 kali ujar nang laki, lamunnya lagi bukan Yahudi nang mati tapi aneh nang mati. Artinya kekuatan hamba ada batasnya. Allah Ta'ala nang bersifat qudrat iradat.
Maka di dalam kudrat ini ada beberapa faedah. Ini kita menyalin daripada kalimah-kalimah perkataan almarhum guru kita di Sungai Dingah lah. Pertama faedahnya ujar Sidin, awal perjalanan seorang hamba adalah meninggalkan akan cerita dirinya, melepas hatinya, mengesahkan kisah dirinya di dalam ibadat. Nang nampak hanya kebaikan Allah. Nang ada kisah Allah Ta'ala di dirinya. Allah Ta'ala nang mengawakan sumbahyang. Allah Ta'ala nang mengawakan membaca Al-Quran, membaca salawat, puasa dan lain sebagainya. Hilanglah dirinya nang nampak kebaikan Allah Ta'ala tadi. Nah lalu ikhlas kita jadinya. Ini hanya awal perjalanan kita menuju Allah Ta'ala. Jadi kadada kisah di dalam ibadat tadi sedikit pun cerita si kitanya kadada. Nang ada cerita Allah Ta'ala di diri kita nampak sidin nang manggarakakan dan mandiamakan di dalam ibadat tadi. Maka ujar Sidin, apabila kita merasa ada berisi kebaikan ataupun amal-amal ibadat tadi, maka ujung-ujungnya kita pasti hendak meminta-minta lawan Allah, pasti hendak meminta-minta lawan makhluk. Ujungnya ujar guru tuh UUD, ujung-ujungnya duit. Pina memujiha, pina bagus sebenarnya kah? Jakah sakanya ada ke duitnya, nah, ya tak. Jadi di dalam ibadat kita kadang mengesahkan kisah diri kita, mudahan kawalah mendipandir itu nyaman ya bang. Tapi ini hanya awal, ini hanya permulaan orang nang hendak menuju Allah Ta'ala, menghilangkan kisah cerita dirinya di dalam ibadat. Nang beribadat kita juga tapi manakala kita beribadat tadi menghilangkan adanya diri kita di dalam ibadat tadi, nang ada kebaikan Allah. Allahu Akbar, hadza min fadli Rabbi. Nah, apabila pandangan kita ini kebaikan Allah, ya kah, lalu kita ada ujiannya nih. Manusia nih macam-macam, ada nang memuji, ada nang mencela. Manakala hati kita hadza min fadli Rabbi, ada nang memuji, ini karunia Allah. Ada nang mencela, ini kebaikan Allah. Nang baik tu Allah, nang kada baik aku, wajar kamu menyambat aku kada baik, memang aku kada baik. Hadza min fadli Rabbi. Nah, nang nampak di hati si hamba ini kena kebaikan Allah. Gara-gara inya selalu memandang di dalam ibadat tadi bukan kisah inya, tetapi kisah kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kawa ya kan. Nyamannya lah hati-hati orang wali itu nyamannya kada ada kisahnya. Ada gini ketujuannya mengisahkan kita juga tuh. Nyau tawakannya aja. Unda menjagai banyu sambil bertahajud. Betakon kada orang. Mengisahkan kisah dirinya. Nah akhirnya kita menghasilkan sifat ujub dan takabur jadinya. Pasti ujar Sidin meminta-minta kena akhirnya. Karena menceritakan kelebihan. Padahal kelebihan itu Allah Ta'ala yang memberi. Ya kan? Nah, adapun tahadduts bi ni'mat wa amma bi ni'mat rabbika fa hadis boleh.
Kita dapat nikmat lalu kita kisahkan, itu boleh, tapi jangan disombongkan. Boleh tahadus binikmah, bakisah, udah bakisah aja, makan aja, artinya alhamdulillah Allah Ta'ala ini. Nah kan bagus kata Bapak, itu karena tahadus binikmat. Nah kata-katanya gini beda, unda alhamdulillah, unda alhamdulillah, artinya unda diberi Allah Ta'ala nih, itu maksudnya. Ada minta tuh nyawa tahu kau unda nih, lain kata-katanya kan beda sudah. Inya mengisahkan diri inya, mengisahkan kelebihan inya, mengisahkan tentang inya, bukan Allah Ta'ala tadi. Iya kan? Contohnya Jasrin seperti minta dipuji. Nah, kenane beta tagih nih. Karena inya merasa inya nang berbuat kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Diaman orang pada nama aminakan rusarikai. Hai, salah orang ai. Amin tuh hukumnya apa sekarang? Ba amin tuh hukumnya apa? Sunnah, jadi jepian amin, jepian biasa aja bisa sarik toh, iya kah? Apanya unda juga balagu sudah, unda balagu sudah membaca Fatihahnya, ya tuh kada ada juga nang maaminakan. Inya merasa inya diisi kebaikan, mau diaminakan orang kah? Kada Bapak juga bulikan kabuhannya biar dia situ. Ini hanya permulaan awal si hamba hendak masuk ke dalam artinya ilmu tasawuf, awal aja hanya. Kada gampangan, sulit ya kan? Nah, hadza min fadli rabbi, ini semata-mata kurnia Allah Ta'ala. Ya kan? Kawa manukar kendaraan, hadza min fadli rabbi. Kawa nukar ini alhamdulillah, hadza min fadli rabbi. Nang nyata tadi pandangannya jadi guru kita adalah di ketika kita mengerjakan amal ibadat. Hadza min fadli rabbi, ma'ajar ya kah? Nah, bersedekah, sembahyang sunnah, sembahyang nang wajib, ya kahada min fadli rabbi. Dikatakan ini kurnia Allah, ini pertolongan Allah. Mentutlah. Qori internasional, kada gampangan, ya kan? Baca ayat ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ada nama Allah akannya, udah makam latihan sudah. Nah, karena ini minta Allah akan alladzina amanu wa kanu yattaqun. Kada ada juga nama Allah akan sadaqallahul azim. Iya tak. Minta apa? Minta puji tadi. Menghilangkan cerita awak kita di dalam ibadat. Pandang hadza min fadli rabbi. Manakala kawa berdiri, kawa mengangkat takbir, kawa membaca Fatihah, baca doa iftitah, kawa ruku, ya kan nampak benar kebaikan Allah Ta'ala. Cuman penyakit kita nih ya kada ingat tadi.
lalu diulahkan almarhum guru kita ya kan mengijazahkan tariqat samaniyah supaya melatih hati kita ingat lawan Allah ya kan zikir napa nang imbah sembahyang 3 kali talqinu zikir melatih hati ingat lawan Allah. Seperti ujar sidin minta dipuji, minta dihormati dan lain sebagainya. Karena inya merasa berisi kebaikan. Inya merasa dirinya adalah orang nang alim dan nyawa harus wajib ya kah? Benapa ngarannya? Basalaman lawan unda ya kah? Bolak-balik fotokopi. Makanya ngalih gini ya hamun kada belajar nih ngalih urusannya yang bisa takabur tuh yang kami muliakan dan kami hormati ya kan guru si Ano kalau mangkat tangannya gurunya instruksi protokol salah pian lain ngaran ulun ulangi sakanya ditagur kawan nyawa kada dibuati kiai hajinya oh itu kayak kawan lalu bahasa protokol yang kami muliakan yang kami hormati dan yang kami sayangi dan kami sanjung kiai haji ini oh, ya. Nah itu ngaran undanya ini orang gila hormat bujuran gini. Jadilah munnya kita mengisahkan kebaikan kita lah kelebihan kita akhirnya kita ujung-ujungnya UUD-nya minta dipuji. Nah apabila kadang memuji nyawa ketulahan nyawa kada badab karena inya minta puji. Karena ibadatnya tadi inya merasa itu ampun inya bukan kebaikan Allah. Mau dipuji, mau kada silahkan. Unda hanya melaksanakan perintah bisa. Itu faidah pertama, ya kah? Jadi faidah pertama orang nang beriman dengan sifat qudrat tadi, Allah nang bersifat kuasa, mustahil Allah bersifat lemah, bahwasanya si hamba yakah inya mengikis meninggalkan cerita dirinya di dalam ibadat. Itu awal orang nang baik keyakinan dahulu Allah Ta'ala nang berisi sifat qudrat. Artinya Allah Ta'ala nang mempunyai kebaikan. Nang kedua, orang yang benar-benar dikata dan dikenal dengan Allah adalah orang yang memahami Allah Ta'ala. Orang nih disebut orang nang makrifat lawan Allah. Bahasanya kan kenal lawan Allah, pinandu lawan Allah Ta'ala nih. Nah, yaitu adalah orang yang paham mengerti lawan Allah Ta'ala. Jadi kada tapahwal ada kita nih minta haur hujan hata harusnya telah pulang panas pang minta juga haur panas hata harus saja harinya aja. Nah ini sudah tapahwal sudah maka tadi makrifat lawan Allah, paham mengerti lawan Allah Ta'ala, yaitu selalu melihat sisi baiknya. Berarti lamunnya hujan ini bagus ya kan. Nah tumbuh-tumbuhan ada nang menyirami minta kalulah
pahumaan orang nang bahuma bagus kada dengan adanya air hujan. Jakah? Kemudian orang nang bawarung ya kah payu nyaman kalau lah minum teh panas nih. Kemudian panas pulang. Jadi dilihat di sisi kebaikannya sini. Panas terus. Nah, nangnya tuh orang berjual es payu dulu. Cuman kita nih kada kawan kayak itu. Lu anak menyambat aja. Nah, mentah. Jadi nangar orang ma'rifat tuh artinya paham, mengerti dengan Allah Ta'ala tadi. Kenapa jadi nyawa undani digaringakan, unda banyak dosa. Nah, bagus mengerti, paham. Paham, ya kan? Kenapa jadi kayak ini? Oh, berarti undani ada kesalahan, dapat taubat, kan bagus kalau lah. Artinya paham lawan Allah Ta'ala. Apabila ditagur Allah Ta'ala berarti pacangan baik. Selalu ia melihat sisi baik dan rahasianya perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa rahasia perbuatan Allah Ta'ala di dalam garing? Yaitu diantaranya Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita dan mengangkat derajat kita. Ummiya yaumun walailatun kafaratus sanah. Meriap dingin seharian semalaman itu menjadi tebusan daripada dosa kita nang setahunan. Oh, kada kegampangan. Jadi paham mengerti oke ini. Jadi lebih sebenarnya kalau garing itu rahmat. Garing itu rahmat. Mun orang nih kada suka garing lalu Firaun. Nak jadi Firaun kah? Firaun tuh nya bihir aja kada. Bagi kami. Lalu inya mengaku Tuhan. Ana rabbukumul a'la janya. Jadi itihi sisi baiknya. Sisi, jangan sisi tipi. Sisi kebaikannya di mana? Lalu kawa kita, hati kita dingin. Jangan melihat anak kayak ini kelakuannya, ya kah? Nah, pertama doakan itihi di mana nang ada tersalahnya tanah. Nah, di sini perlu kita baiki. Melihat orang misalnya inya manggawi dosa nang ini nah misalnya inya minum-minuman ya kah? Masih untung dia pulang kada menggawi dosa nang lain, nang kedua itu berzinah misalnya. Tah. Kan satu dosa aja nang digawinya. Makanya orang wali itu ya kan, inya selalu mendoakan kepada umat hamba-hamba Allah, umatnya Rasul, ya kan, mudahan umat Nabi Muhammad dapat keampunan, nang manggawi dosa inya bertaubat. Nah, itu tak perhatiannya nih, ya kan? Nah, melihat sisi kebaikannya lagi. Siapa tahu inya kayaknya bertaubat, bukan mencela gawian maksiatnya kada, ya kan? Apalagi menyariki orangnya. Nah, nang kada dikatujuinya gawiannya itu memang kada dikatujui, tapi inya aulanya mendoakan. Ambil sisi baiknya, ya kah? Jadi kalau bujur-bujur pinandu lawan Allah Ta'ala, lalu kita garing. Lalu misalnya kada tapi berduit, ambil sisi baiknya napa, ya kah? Kemungkinan undani banyak dosa hendak dihapus Allah Ta'ala dosa unda. Jadi undani diuji Allah Ta'ala nak kayak ini nah, supaya unda sadar nah bagus ngarannya. Nah, karena kita nih pasti manamuni 4 musim. Tahu 4 musim? Ada musim nikmat,
ada musim bala, ya kah? Ada musim pujian, ada musim celaan, hinaan. Ini kada kau lepas na empat nih orang hidup di dunia. Kadang-kadang ada bala. Bala tuh bukan bala tuh memberikan musibah, ada pikiran pusang, pikiran mok itu bala ngaranna. Ya kan? Ada nikmat tak kala datang nikmat. Nah, ini musim nikmat nih. Amalannya syukur, bala amalannya sabar. Manakala datang pujian, ya kan? Pujian. Ini harus bisa membulikakan pulang. Hadza min fadli rabbi. Datang hinaan pun kita kawa membulikakan. Memang nang kada baik itu ndak. Jadi ada kenapa ngarannya syukur, ada sabar, ada ridho. Nah ini. Jadi musim nang empat ni kada kawa ditinggalkan. Pasti kita bertahan mana muni. Nah. Jadi di dalam perbuatan Allah Ta'ala itu ada mengandung rahasia. Garing ada rahasia. Sekalipun pada akhirnya berbentuk bala musibah, karena memang sesungguhnya di dalam perbuatan Allah pasti mengandung kebaikan dan rahasianya. Jadi ada di dalam perbuatan Allah Ta'ala tadi kan ada nikmat, ada bala, ada pujian, ya kah? Ada caci maki dan hinaan, dan itu semuaan mengandung kebaikan dan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Al-Habib Ali menyebutkan di dalam Simtid Durar beliau, doanya, doa Maulid Habs ini, wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika, dan sangkaan nang baik itu adalah jalan jembatan untuk baparak lawan Allah Ta'ala. Jadi apabila selama kita sangka baik lawan Allah Ta'ala, maka itu adalah satu jalan untuk menuju Allah Ta'ala. Artinya kenal lawan Allah Ta'ala. Manakala kita garing, kita kenal ini sangkaan kita sangkaan yang baik, karena di dalam garing itu banyak pahala, dan di situ keampunan dosa-dosa kita. Kena sambungannya lah. Ampun, maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil